Aku punya cangkang di punggungku. Saat takut, aku sembunyi di dalamnya. Aku jalan pelan tapi pasti. Coba tebak, siapakah aku? Aku keluar di malam hari, mencari mangsa dengan sayapku. Aku bisa mendengar dengan sangat tajam, tapi mataku kecil. Coba tebak siapakah aku? Aku berasal dari Australia. Aku suka memeluk pohon dan membawa anakku di kantung. Hayo yang tahu, jawab di kolom komentar dan jangan lupa tekan tombol like dan subscribe ya.